Маршо радионо йовзуьйту литературин дуьххьарлера ненан маттахь «Нохчийн библиотека» цӀе йолу подкаст. Нохчийн классикашка а, керлачу авторийн кхолларалле а ладогӀа таро хир ю шун хӀинца. Студи чохь ю Димаева Лиза. Маршалла ду шуьга. Таханлерчу подкастехь оха юха а дуьйцур ду шуна нохчийн байтанчех, карарчу хенахь Францехь ехачу Батаева Хедех лаьцна. Аьлча а, нохчийн литературин гонашкарчу нахана цунах лаьцна хетарг довзуьйтур ду. Масала, нохчийн гоьваьллачу поэта, Германехь вехачу Бисултанов Аптина иштта дагахь лаьтта Хеда. Батаева Хеда доллучу дахарехь сан бӀаьрга хьалха кхиъна ю ала тарло. Цуьнан дуьххьара дош девзина суна, таханлера йозанан белхаш бевза суна. Иза жима бер дара суна евзинчу хенахь, пхоьалгӀачу, ялхолгӀачу классехь доьшуш яра иза, СаӀди-КӀотарарчу школе со хьеха веанчу хенахь. Цу хенахь поэзи а, нохчийн дош а, нохчийн истори а юьйцуш, дийнахь, буса а ца соцуш, хьераваьлча санна со хьийзачу хенахь, иштта суна девзира и бер. Иза ша жима йолчу хенахь дуьйна сан хьехаршка ладегӀна а, сан дийцаршка ладегӀна а, сан даше ладегӀна а ю. Цо дуьххьара яздина долу йозанаш дуьххьара девзинчех, гинчех, сайна хетарг олуш, ас Ӏуналла дан гӀиртинчех ю иза. Хеда ворхӀалгӀачу классехь яра моьттуш ву со, ас иза Пхьармате ялочу хенахь. 1989-чу шарахь нохчийн зорбан тӀехь редакторан болх бечу хенахь, ас вовшахтоьхна нохчийн поэзин гулар араелира, «ТӀома лакхъе» аьлла цӀе а йолуш, сан дешхьалхе а йолуш. Оцу гулар юкъа дикка кхиъна йолу цуьнан поэзи хиътира ас. Вайн махкахошна Батаева Хедин поэзи евзачу хенахь цуьнан 15 шо бен дацара. Иза къегина, цӀеххьана гучудаьлла похӀма дара. Иштта доллучу дахарехь тхуна юккъехь гергарло хилла ду йиш-вешин а, юьртахойн а, мехкан охӀланийн гергарло а. Амма уггар коьрта дерг дешан-пхьеран, поэтийн гергарло а лаьттина тхуна юкъахь. Лаьтташ а ду. Тахана нохчийн уггаре а тоьллачех поэт ю Хеда, оьзда а йолуш, хьекъал а долуш, шен принципаш йолуш адам ду иза, нохчийн мехкан а, халкъан а патриот ю. Иштта долу масалш чӀогӀа кӀезиг ду вайн таханлерчу нохчийн литературехь. Иштта мах хадабо Бисултанов Аптис Батаева Хедин а, цуьнан кхоллараллин а. Тахана оха юха а йовзуьйту шуна, ладогӀархой, Батаева Хедас ша дӀайоьшуш йолу цуьнан тоьллачех байташ. «Ма зама ю-кх хьо», «Баба гуьйре», «Некъ кхачабелча», «Ма деха дара и Ӏа», «Букъ нисбеш хӀоьттина», «Ас къиза дош яздахь». Ас къиза дош яздахь. Ас къиза дош яздахь, делхий ма даржалахь шекъа. Ас довха дош яздахь, кехат ма дагалахь хьо. ХӀай бӀаьрхиш, яккхалаш адаман даг чуьра мекха. КӀудална сагатдеш, 13 шо даьккхина шовда. Ахьа а де суна сан даг чохь декарца гӀо. Хьо мала стаг воцуш эрна духа дийлинчу хенахь, шийлачу буьйсанна меца борз уьгӀичу генахь, и хьенан гӀийлачу велхарах тарлора хьуна, ткъа хьаннаш хӀаллакйо мох стенах тарлора хьуна. ЛадугӀал цкъа соьга, хӀай хьаьдда йоьду хьо зама. Хьо цкъа а ца сецна бохучух со тешаш яций. Хьо сецна цкъа мацах, Ӏадийна йоьлхучу нанас, ткъа йолаелла хьо маьхьара шийлалар лаьцна. Хьайн некъах тилаелча, и мохь хьайн некъ бу моьттуш, хьо йоьду лар лаьцна шийлачу маьхьаран ненан. Хьо гена йоьдуш ю, ткъа мохь а кхаьчна-кх гена, дуьнен чу ер йолчу суна а лерсих и кхетта. Ахь хьенан дог дело денйора бошмаш, хӀай бӀаьсте? 13-за еана хьо стаг воцуш хазалла хьаста, ахь чу са кхоьллинчу бешара стом лаьттах кхаьчча, шийла мохь болура дӀа а хилла Ӏуьллучу лаьтте. Ас къиза яздинехь, делхий ма даржалахь шекъа. Ас довха яздинехь, кехат ма дагалахь хьо. Мел лайнарг ларделахь диц ца деш, адаман хьекъал. Ахьа а делахь дог, хьекъална ца талха хо. Баба гуьйре. ЦӀузам яйне лоькхуьйтуш, син хаамийн мукъам, цхьаьна Ӏийр ю вайшиъ гуьйре, товжуш Ӏаьнан букъах. Суна лаьа, баба гуьйре, хьан кӀентан йоӀ хила, ахь дуьйцуш хьайн дашо туьйра, ткъа ас хьуна иллеш. Суна беза хьоьца машар, хьо къинтӀера яла. Ца Ӏаш ас хьан можа кӀажарш ца юьйцина алий. Хьан догӀаний дуткъа хьесий, сайн корашца делхош. Хьан аматаш хилча серсаш, сан амалаш телхаш. Ас хьан можа патар бецех довха юргӀа дийр ду. Со хьан хӀусам хилча еса, даим хьоьца Ӏийр ю. Ӏенар ду хьан можа туьйра, хӀора патар хилла. Лаьа суна, баба гуьйре, хьан кӀентан йоӀ хила. БӀаьста бӀаьрга малх бахана, бӀарзвелла со Ӏуьллу моьттурш. Ӏайлерга мох бахана, къарвелла со Ӏуьллу моьттурш. Цхьа меже йойча сан, кхидӀаерш дӀасоьцу моьттурш. Схьахьовсал хӀокхузе, бакъ ду дац и шайна моьттарш. КӀай Ӏаьржа къасталуш, сан бӀаьрса долуш ду шуна. ЖӀаьли гӀовс стеган аз къасталуш лерраса ду шуна. Цхьа меже йойначохь, кхин меже тӀеяьлла шуна. Цкъа охьакхеттехь а, букъ нисбеш гӀаьттина шуна. ДӀакъайладахалаш лехьарчий шайн сийна кортош, белшаш чу озалаш хӀай кӀиллой шайн осал вортош. ТӀулга тӀехь ларъюьтуш, со новкъахь вогӀуш ву шуна. Дешадаш Ӏенадеш, иблиса леш бежачу шуьне. Хиламийн догӀано шу гӀамар гӀаланаш херцош, тӀедогӀучу къурана гур хилар тоьаш ду суна. Аша къобалбинчара неӀарех шу ара лестош, шайхала доцушехь, шалшера схьагуш ду суна. Цкъачунна Ӏешайна стогала мел йолчу стега, амалех, аматех сийсазо бахьанаш лоьхуш. Тахана аша харцо еш Ӏовдарах нийсонан легаш. Шу кхана текхар ду кхечаьрга и нийсо йоьхуш. Ма деха дара и Ӏа. Ма деха дара и Ӏа. БӀаьсте цо хӀаллак ма йира, гуьйре цо Ӏана ма йира. Ма деха дара и Ӏа. Ма деха дара и Ӏа. Хьаькхча шен мохь хезар боцуш, орца тӀе хьада стаг воцуш, дуьнен чохь адамаш доцуш. Ма буьрса дара и Ӏа. Цхьа дахарш халбат ховшош, хьарам деш ирс довза лаар, дуьненан къайленаш хаар. Ма деха дара и Ӏа. БӀаьсте цо хӀаллак ма йина, гуьйре цо Ӏана ма йина, и ша а гӀора ма дина. Ма зама ю-кха хьо. Ма зама ю-кха хьо, инзаре зама, харцоно даржийна шен шуьйра тӀамарш. Дош ала хьакъ воцург ирхене вуьйлуш, лайх бойла болу лай къонахех буьйлуш, валаза висначух манкурт ван Ӏамош, чалтачо кховдийна зарг йоккху гӀама. Ма зама ю-кха хьо, Ӏаьржа кӀай къесташ, ямартхой сий а деш, чалтачаш хестош. Ма зама ю-кха хьо, цкъа кегор йолуш, даима санна хьайн вон дика долуш, къонахчо са духкуш, АллахӀа дуьхьа, ткъа лайша сий духкуш, тайнигийн дуьхьа. Некъ кхачабелча, ас кхин некъ буьллур бу. Хьун кхачаелча, ас дитташ догӀур ду. Ӏаьнгалийн бошшайпахь ца баьлла бай буьйцуш, са кхачалу чохь цхьа илли кхуллур ду. Ас сийна ойла мукъаме ерзор ю. Ас можа гуьйре гӀаш Ӏенош елхор ю. Ас цӀеран меттана сайн дог а латийна, сайна тӀебогӀу некъ серла боккхур бу. Сан бӀаьргийн серло кхоьлина хеталахь, суна тӀебогӀу некъ ахь ма биталахь. Сан бӀаьргийн серло бодано мийлина, гӀелделла бӀаьргаш бӀаьрхиш къийлина. Аша ладуьйгӀира литературин «Нохчийн библиотека» подкасте. Бисултанов Аптис ма-аллара, нохчийн уггаре а тоьллачех поэт, шен принципаш йолуш, нохчийн мехкан а, халкъан а патриот йолчу Батаева Хедех лаьцнера и. Нагахь санна тхан подкаст шайна тайнехь, яржаехьара, язло тхан агӀонашка, комментарийшкахь хаийта муьлхачу яздархочун кхоллараллех хазалур дара шуна тӀейогӀучу заманчохь. Марша Ӏойла шу. Диканехь хезийла вай.